Okay, so closed cylindrical vessels. So, from our previous video, we discussed um, or solved problems regarding open cylindrical vessels. Okay, so in this case, we'll discuss uh, the three possible cases problems at closed vessels. Okay, so as you can see in this figure, we have the height of this cylindrical vessel, the height of the water, and we have uh, denoted this one as D, not the draft. Or the height of our air dito. Okay, so, tatlong case ito, possible case. Imagine if this one will be rotated lang at a minimal rotation lang. Okay, and this one is much um, higher speed than the first one. No? And dito, mas mabilis pa siya compared sa dalawa. Okay, so, the possible cases here, yung tatlong mangyayari dyan is ganito. Tatlong one. Okay? So, yung first case natin, if mahina yung ikot, then, um, ganito yung scenario natin. Yung ating y ng ating paraboloid will be in this position lang. Magpasya doon sa taas. But, yung vortex natin is nandito lang sa loob natin. Okay? And that case is when our y is lesser than h squared over 2d. Okay? Our h here, as you can see, ito yon. Uh, ang d is that one. Okay, ito yung magiging case scenario natin. When this y naman, our y is just equals to h squared over 2d, then our vortex of the paraboloid will touch lang dito sa ibaba, the center of the um, cylindrical vessel. Okay? Now, when this y exceeds the h squared over 2d, then lalagpas na yung paraboloid natin dito sa baba. Okay, may magkakaroon tayo ng imaginary vertex dito. Okay, so h squared over 2d. And maganda na rin i-memorize natin 'to. This y1, yung lumagpas. Para mas mabilis. Um, actually we can just solve this by um SPP pa rin, but medyo mahaba-haba kasi tatlong um uh, tatlong SPP yung gagamitin natin dito. This one from this up to that point, from here up to here and also from here up to here masyadong mahaba so i suggest i memorize nito yung y1 is yung um, imaginary paraboloid natin sa ibaba okay so remember these three common cases na possible sa ating um, exam okay let's try an example case situation 6 this is a continuation sa ating um, uh, last video Okay, a closed cylindrical vessel, 1 meters in diameter, as you can see here, um, 1.8 meters high is filled with water to a depth of 1.37. The rest is filled with air, dito siya taas, at the pressure of which is 106.87. So, yung air is pressurized dito. Of course, closed man siya, no? the vessel is rotated at 191 one uh, revolutions per minute about its axis, What is the height of the paraboloid form? Determine the pressure at the base and the minimum pressure at the base. Okay. So, paraboloid, of course, the height of the paraboloid can be calculated. No? If that will be rotated by an um, angular rotation omega. So, magkakaroon tayo ng imaginary paraboloid dito. And by the way, let me solve this one na lang. Yung height ng air, yung D. So that will be 1.8 minus 1.37. So we have this value. Okay, for number 1, madali lang sa formula base So omega squared r squared over 2g, no? Yung formula. So diretso ko na lang converted to radians per second, no? Multiplied by pi over 30, yung 191 natin. Okay, so by formula lang, diretso, 5.1 meters. Okay, now, um, determine the maximum and the minimum pressure at the base. Okay, ano yung bases natin? Okay, of course, i-check natin to para malaman natin yung case scenario. No, H squared over 2D. So, yung H natin is 1.8. 2 times D, which is 0.43, and we have 3.77. Now, i-compare natin siya sa Y. No, as you can see, yung Y is 5.1, and that is greater than 3.77. So, ano yung case? Greater sya. That means, nasa case 3 tayo kanina. Okay? Yung pinakita ko kanina. Case 3. So, yung paraboloid natin will be ganito. Yung itsura. Claro ba? Ayun. Lumagpas siya. Naka, 3, naka 3D lang tayo dito. Or naka isometric view. No? Ito yung imaginary paraboloid natin. Dito sa si baba. And dito sa si taas. Now, yung hahanapin natin is maximum pressure. Saan sa base natin magkakaroon ng maximum pressure? Okay, maximum pressure, of course, galing yan dito. From dito sa taas up to that point. Okay? So, of course, initially, may pressure of air tayo. So, the maximum pressure will be acting dito sa um, periphery, no? Or outside periphery of the circle here. So, Pressure of air plus gamma height lang. But, i-account natin yung ima imaginary uh, height dito sa si taas. Because, it will create nga an imaginary um, pressure head. Okay? So, by doing this one, we need to calculate the distance from this up to that point. Okay? So, first, since we have the value of y here, which is 5.1. So, you can see, ito yun. Yan yung y natin, the total height of the paraboloid. Okay, and we should calculate this one, y sub 1. Now, yung height na matitira dito, is ito na yun, yung needed natin na dimension. y minus y sub 1. So, we should calculate first our y sub 1 by this formula, which I presented to you. Okay, using that formula, we have the values here, then we have the value of y sub 1. Okay? Now, Therefore, the maximum pressure will be at this portion. So that will be um, initial pressure of air 106.87 plus gamma 9.81 gamma of water times height from here up to this point. So y minus y sub 1. That one. Okay, claro? That is 153.78 kPa. Okay, claro man siguro. For number 3, determine the minimum pressure. Okay, saan mangyayari yung minimum pressure? Of course, dito yan sa gitna. Walang water dyan. That means our minimum pressure is just equals to the pressure of air alone. And that is 106.87. Okay? Walang water dito. That means automatic yung pressure ng air natin. Yan yung pressure at this uh, uh center no and that will be the minimum pressure of the base of course that is the answer so madali lang siya basta alam natin yung three possible cases actually pwede uh, may ibang cases pa yan pag sobrang hina na yung ikot no but i think hindi na yan ibibigay that kind of uh, problem pag sobrang hina ng ikot ng ating rotation or pag sobrang hina ng rotation natin possible naman na andito lang yung paraboloid natin sa loob no which is in that case ma-analyze 'yan okay okay so situation 7 a closed cylindrical vessel 2 meters in diameter and 4 meters high is filled with water and rotated about its own vertical axis at a constant angular speed of 12 radians per second the top is pressurized by 120 kPa Okay, so ito yung figure natin. We have the pressure, initial pressure dito. Filled with water that means puno siya. Okay? So what is the pressure at the center bottom of the tank, pressure at the circumference, the total hydrostatic force on both sides of the tank. Okay, so take note that puno siya. So ano yung magiging case ng ating parabola dito? Of course, pag pinaikot natin yan, andito lang sa itaas yung parabola natin. Okay, klaro? Andito lang siya sa itaas. Of course, hindi, walang air dito. Kaya hindi pwedeng magkakaroon tayo ng uh, imaginary parabola dito sa loob ng ating tank. Okay, andito lang yan. Of course, the pressure will be evenly distributed dyan. Dito sa itaas. Okay, it will account. Now, ito yung y natin. So, the pressure at the center bottom is from the pressure here plus gamma height up to this point. Ano? Uh, uh, center bottom pressure here up to this point. Okay? Summation of pressure lang. So, we need to first know this y, no? Using this formula. Yan yung y natin. But for part 1, hindi natin needed yung y. That should be uh, the pressure here, the initial pressure which is 120, plus gamma height gamma of water 9.81 times 4 yan yung pressure at the center bottom the pressure at the um, circumference naman at the tank which is in this case and dito is just gagamitin na natin ito okay 120 initially plus gamma height so gamma of the water 9.81 uh, height is 7.34 which is y plus 4 and that is 231.25 kPa Okay? So, number three, what is the total hydrostatic force on both sides of the tank? Okay, ano yung ma-i-imagine nyo dito? Hydrostatic force. Okay, so ganito yan. If you imagine, one side of the tank, hatiin natin into uh, two faces. One side lang, ito yung projected area natin. It can be a vertical projected area. Ito yung hydrostatic force na hahanapin natin. No? That one. Of course, that is the center of gra gravity. So, yung pressure, I mean, the hydrostatic force formula natin is PCG times area. Okay? Yung general formula natin, pressure from the of the center of the gravity multiplied by the projected area. So, ano yung pressure natin dito? Pressure, of course, initially dito si taas, times gamma height, no? Uh, plus gamma height. So, 120 plus gamma of water times height, 7.34 up to the center lang, so plus 2, no? Then, i-multiply natin by this projected area, which is 2, um, that one, the diameter times height na 4. And we have the hydrostatic force on one side of the tank. Okay. That one.